Amũika ala makwete mbau kyama kya Wiper Patriotic Front kũya Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmenda atongoi kyamanĩ kya UDA ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiketĩkĩle kũtũmĩka kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba ĩvindanĩ yĩĩ ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene. Amũika meweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka e mwanyanĩ mũseo kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na ve amwe ma ateti maendeeye ũvĩngĩĩsa ĩtambya yĩĩ na maina wendi mũseo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, vala ĩngĩ menda atongoi kuma Ũkamba ala meũkwata mbau President Ruto maeke kũtwaa mawendi moo mbee, ateo mambe kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Mũkamba. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Na amũika nĩ kana ti ĩvinda ya kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba, na atongoi kana ateti ala maendee na ũtũmĩka nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba maĩle ũthoosya mbaĩ ĩno. Ateo maĩle ũtũngĩanĩa vinya vamwe kũkwata mbau Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nenda kwasya, yĩĩ ti yo ĩvinda ya kũkĩlanĩlya kuma kyamanĩ na kwananga mbaĩ ya Ũkamba, atĩ nĩ kana ũaany'e Ũkamba. Ve 30% ĩla metĩtw'e, Waita nĩwĩtĩtw'e 30%, ũyũ ũngĩ ũkwĩtwa Kaloki wĩtĩtw'e 30%, nĩ kana matwaĩe Ruto, nĩ kana menewe ivĩla, nũndũ ivĩla isu mekwĩtya maikaikwata. Na nenda kwasya, aa angĩ meũtũmĩka kwananga kyama kya Wiper vaa Ũkamba, tũyĩsa kwĩtĩkĩla. Na nĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba ndĩkethukĩĩsye mĩambĩle ya andũ asu, ma MP asu mekwasya mo maumie Wiper. Meuma Wiper nĩkwĩthĩwa mesisye makona ĩvinda ya Kalonzo ya kwosa kĩvĩla nĩyĩvikie, na nũndũ tiketi ya Wiper mayĩsa kũũnengwa ĩngĩ nũndũ wa kũema kũnenga kyama ndaĩa na kũema ũnenga Mũkamba ndaĩa, nĩkyo maendee na ũkĩlanĩlya. Na nenda kũweta nasye, aspirant syonthe ila syĩtye ivĩla, ũkai nthĩnĩ wa Wiper. Tũlike Wiper, tũkwatĩanĩe na Wiper, nĩ kana twose ũsumbĩ wa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. Maendeea na ongela kana kũvika vau ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na vaivata mbaĩ ya Mũkamba ĩlulutĩke ĩvindanĩ ũtongoi ũthengeeie kĩsionĩ kĩĩ kya Ũkamba. Atongoi maitũ, mũno mũno vaa Ũkamba, ĩvindanĩ yĩĩ twene, vai mũtongoi ũngĩ kana vai president ũngĩ ũkĩte eka Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwoou amũke ũthamanga kyama, we ũkomete wĩ o vaya mũsyĩ kwaku, we wesilya ũkokĩla ũkasya nũuma kyamanĩ kya Wiper. Nĩsanĩw'e mũno ona angĩ mekwasya meuma Wiper, ona mayalikya manyũũ moo nthĩnĩ wa Wiper. Nĩw'a mũyasya Makueni kĩlikie ndaka. Kĩlika ndaka kyeew'a ũnũ, Makueni ti Wiper, Masakũ ti Wiper, na Kitui ti Wiper. Kwoou aa angĩ onthe mwona metwaĩte ona Mũtũa, kũu mena maĩ menda ũlikya manyũũ kũu kwa William Samoei Ruto malikilye manyũũ. Mũtũa keka ti Wiper, ona ũmũnthĩ koĩthesĩkĩe Kenya, kwoou tĩekei ĩtinde ũkengana. Ona Mũthamati okĩla ũmũnthĩ akaweta akasya atĩĩ, onake keka ti Wiper, ũmũnthĩ ndembĩthw'a esĩkĩe. Kwoou kasilia kaa mũiũya vaa kwa Doctor, kwa Samoei Ruto, mũithi mũya lĩu wenyu, na mwamina ũya lĩu wenyu, mũimanya kana kula tũkakũnĩa Kalonzo wa Musyoka. Nthĩnĩ wa ũneeni woo nĩmakosoa atongoi ala maendee na ũkwata mbau silikalĩ ya ũmũnthĩ kana President William Ruto maimenda maeke ũsukuma mawendi moo ateo mathĩnĩkĩe mwene nthĩ vate kũmũkenga kana kũmũvĩngĩĩsa. Naitũ vaa Ũkamba twenda kwĩra aa maitũ ma MP aa mekwasya me nthĩnĩ wa UDA maeke ũtũetea mwolyo, mathi matũetee mĩtũngi ya ngasi, matũetee itanda, matũetee mavati nũndũ ona myako kũu ndĩkw'o nesa, na maitũetea syĩndũ sya maana. Twenda syĩndũ nene kuma vu kwa Ruto, nĩ kana Ruto twamina kũya mbesa syake na kũya syĩndũ syake ila syĩ vuvu, twĩkũnĩa Kalonzo na tũimũvetanga kĩvĩlanĩ. Nĩkwĩthĩwa Kalonzo nde na nthakame nthĩnĩ wa moko make. Kũya mũthi kwa Ruto, ekai enda ũtũetea ĩmyolyo, mũkoka ũtũetea mĩtu ĩlĩ. Aa, tienda ngasi, tienda syĩndũ nene nene, ti syĩndũ sya ũvusi. Na siasa ndinavandie. Yu tũyũkũna siasa sya nja. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya.